Si, tuikum ah kan Chin mipi hnen ih ka sawm awk duhmi cu dothlengnak kan tuah kan ti tikah diklonak kan do a si ih, diklonak dotu pawl ih kan letnetci, kan cerek, kan hriamnam cu diknak a si ṭul. Curuangah zo paoh khal in diknak hi kan ngai poimawh cio ding. Thupi zet. Cun kanmah sung lala khalah remdaihnak hrangah lungrualnak a um ciami sihkhawm awk lam si lo ih a ṭhenṭhek awk zawng ih thupek timi cu zo kan si khal in kan pansan tengteng a ṭul. Line par ih mitute tla tuvan cio ih ti vekin kan media tama pawl hrimhrim hi betnaih tak ih betnaih lawng si loin meisa muahmi a sem ih sem rori ih lio seh ti ih cumi phun ih tuahmi kha colhsan ṭul ngaingai. Kan miphunpi hi tluk zate khat hrangah minung tan 60 lak ih tan khat hrawng kan simi ah kan ṭhenṭhek awk a si len siam tikah Chin miphun lungrualnak a suak lo ding. Asinain ṭhenṭhek lo theih lo ih palbet hmuhsuam nautat le nekcep kan tong a si len cu hmun khat ah kan um ṭul ti kan au rero khal in zohman kan lungrual thei dah lo ding. Thupi mi cu duhdawtnak kan nei ih miphun duhdawtnak kan timi kha a bi zawng si lo ih a kau zawng hi kan nei ṭul. Kan khel ṭuanpi, dothlengnak ṭuanpi hrekkhat khal sisehla, ngaingai mi an let ṭheuh tum ringrengnak a si lo len mi thi le thau zuk tumnak pansan ih yuyu tata ten tuahhai mi kan tuah dingmi poimawh ngaingai. Culen in dinpitu hnen khalah ka sawm awk duhmi cu mipi hrangah ding kan si tikah mipi hrangah kekarmi, mipi hrangah a ṭuanmi, nunnak thapmi ti a au rerotu pawl hi nan ṭih ding kan si lo. Mipi a riantu kan si. Mipi in ṭihmi ni cu mipi in in hmuh ve tein nan lau a si ahcun kan colh a cu tinak si. Mipi hnangamnak thlentu kan si theinak dingah nasa takin pressure in pek ṭul caan ah in pek ngam uh, ruahnak in pek ṭul caan ah in pek ngam uh. Thusuh, thufeng, thufiang lo a ummi si khal in kanmah direct in kan chat, kan messenger in maw, a si lo len media pawl ihsin ta sin maw, in sut ko uh, mah ruahnak kha lak tahrat ih khat lam ih duhduh ih tlang au lam si loin thudik thuhmaan hi ziang a si timi hi kan thei a ṭul. Curuangah tucun kan fehpimi dothlengnak khalah mipi in zo a dik sawn, zo a dik lo sawn timi hi cuai kan thlai thiam a ṭul. Pidan fair zet ih pidan ṭha te kan hman a ṭul. Cumi si lo ih kan um hmun ihsin zawi ruh te ring sawn maw, ka pu Bawmi, ka pu Hriang ih ruh te ring sawn maw ti ih kan tum rero le kan ṭhimi si len cu a dik lo ding. Ih a poimawhmi cu kan ram ah dingtluk lairelnak, mipi, miphunpi zalennak, remdaihnak a suah theinak dingah thlacamnak in siseh, ruahnak peknak in siseh, kan fehpi thei dingmi kha mipi par khalah tampi a ṭhum aw. Culen hruaitu ṭha lo an um a si len cu ṭhauhpiah ngam dingmi kha mipi kan ṭuanvo a si. Ngaingai tein thudik lo, thil dik lo a um tikah a tuahtu a mawh vekin a dik lo ti thei cing ih a zoh liamtu ih mawh khal a si ve thotho. Cumi lungput thawn hi kan ṭawlhai hi a harsat tuar tawk kan tuar cio ding, hi pumpek awk a ṭulmi ah kan pumpek aw cio ding ih ram hrangah, miphun hrangah ṭawlhai hi pawlkom ih ṭuanvo neitu pawl ih ṭuanvo lawng si loin kan zapi ṭuanvo a si timi thawn hi kan dothlengnak kan fehpi dingmi hi tuini ah ka sawm aw duh. Line par khalah huatawknak lam ṭongkam hnakin remdaihnak lam ṭongkam kan uar sawn peng uh. Kanmah lakah ṭhen awk tlak, buai tlak kan um lo, rualremnak sawn hna hmai phaw ah hmang ih kan duhdan vek ih fehpi thei dingmi, diknak suak dingmi, Pathian ih in pekmi kan ram ah a thlen thei dingmi kha thupi zet. Kohhran pawl khal in nasa tein thlacamnak thawn fellowship khal in in neihpi hram uh. Hriam kai ih ziangkhatin sikbau ce vivomi si lo i civilian supremacy ti kan aumi ayata u ṭheu hmuh mipi uknak ngaingai thleng thei ding ahcun mipi i pu pau sau yan hmuh ṭuanpinak, ṭuantlangnak rori kha kan ṭulmi si ruangah ziang khal si len mipi hrangah ṭuan a ti awtu pawl hi mipi zonzainak kan lo pek a si len cu mipi lala in in dodal ngam uh timi te sawntu kha hmaisong ding kan um lo, hi ṭih ding kan um lo, mipi hrang kan si timi te kha a netnak hi ka sawm awk ka cauk duhmi si sehla kan pek lo.